Ang buhangu danguriki mata bai etinda bata patua mangarangiangu rukuna na pameringu yeti la kanal YouTube YKB GKI TV dang napulung napatdihanda la rehiana welingu la buku wasiatu na pingina taparakangu la pahungguya dan bulindai nakawudu akambulima la matahau lupa la mata akambulimana na pamanginjirunda yadu yaka la mata patu na mawana taka yaka ninjaka la manduka karai danyaka pandulangu lai miri na Allah Israel karai danyaka panaungu nu hina wanja angumbuhangu la tamu na miri au karitu na horin danyuta tau la pintana mamalijangu yadu yaka ninda kala hanggia la wala maromba na nyaka imiri taka yaka ninda ka la jarra la majilla la hawina la handuka hina duka hitamangu pabunda ya na hamu na imiri nyutambu halanda badakali ia manumaya na pabunda manunda dang parihi ngumbu bambak dakali palaku mandanya dangu bakali ia mandanya ya katuba naka iana beri hamatuna nyuta bandad i di mea ata angumbu latamu na imiriau karitu na ihina na lima tua lalu nahu dawunda ya kanadu dakabihu Yahuda dangu Benyamingu bada mandai madaka la panuri tuka ia ya nyiri dahili pambeli belingu baninja la dalu harui handuka da namari pa ihikungu yaya nangahu nai Allah nama papanjar duanja nyuda lila i aharia wala na i onditu napatakan janyuna kareoku kanado nyuda da parakangu la pahumbu ya kandangala pahimbu ya imiri lila ihina na lima tua yana tangalangu pa itaya nambuhangu na ai Allah na malundu nunu ya angumbuhangu la tamu na imiri yo karitu nyuta kalipanyonga ya imiri Allah takanyuna badai ngumana bana parakangu lapah pahambur danda nyuta yaka tambuhangu pahimbu ya imiri dirra pawilingu ya lai nyuta yaka tanjadi tau mapawai perhaya hangga ngulai Allah nyuta nda ia ngalangu anda pa lapa hinggelu welingu lapa haru yanduka ya batuna imiri Allah badai ngumana bana parakangu lapandutun daki manta banda ia dunjaku nanda nai ngumana bana paitanda anda hitahunggu ya kanggamu ya naharui handuka lalurida angbuhangu la tamu na imiri okritu nambuhangu na i Allah hangga ngula tau bamalanga takaya halanyutan datang ngalang apa pinya batakali nyita maya badirahamu ya hanggangu layuta nambuhangu dangu namajangu nanyuna badira pokulu ya layuta ya pakai kanda tangalangu papihamunya mata wanyuta kata pangitangu nana tanda pamalangu welingu langguat danggatuku lurinda amin hupuna layia na pulung na padihanda larihi na yana ambu maruam bodu lapalai subscribe dangu matawa bata pangalanya na padihanda larihi na yana laang buhanda bunda bada na tau nama pawai lai miri dangu nama rinjungu lapatanda ya imiri okritu
kanadu nyuta bata marangga pandulangu ladalu bata buah baria na pulu na miri dang angumbuhanda laye kabe matawa kana papurunda wai mangulu wai maringu welingu lai miri yehu karitu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.